Alors, les éditeurs du voyage, où sont-ils, nos amis? Elle est où, Corinne? Ah, voilà. Effectivement, c'est une ville formidable. Et Bruno, le poème, il est plus long ou pas? Non, c'est sa durée. Non, c'est ça. Alors, Diane Di Prima, je pourrais vous dire que c'est vraiment la grande voix féminine, celle qui a accompagné Kerouac, Allen Ginsberg, Ferlinghetti dans leurs divagations à travers le monde. Et la Beat Generation, c'est un, le refus du conformisme, deux, l'errance, le vagabondage. Diane Di Prima, elle a mis un jour tous ses enfants dans un camping-car et elle a traversé les États-Unis. Et puis elle n'est jamais revenue, quoi. Elle ne s'est jamais arrêtée de rouler. C'est la quête spirituelle. Et puis c'est souvent les expériences des limites. Voilà. Et c'est un peu de cela dont il s'agira dans ce poème intitulé No Problem. Premier verre cassé sur le patio, pas de problème. Crème aigre pour légumes oubliés, pas de problème. Mâchoire inférieure serrée de Lewis Macadam, pas de problème. Flic arrivant pour voir la danseuse du ventre, pas de problème. Sac plastique de glace fondu, pas de problème. Vin sur la nappe ancienne, pas de problème. Sono qui grésille, pas de problème. Chien du voisin, pas de problème. Intervieweur de Berkeley Barbe, pas de problème. Plus de bière, pas de problème. Pas assez de dope, pas de problème. Regard tort, va Naropa, pas de problème. Mégot sur les hôtels, pas de problème. Marilyn qui vomit dans le pot de fleurs, pas de problème. Phoebe qui renonce à l'amour, pas de problème. Lewis qui renonce à Phoebe, pas de problème. Des fantômes affamés, pas de problème. Pas d'enfants, pas de problème. Chaleur, pas de problème. Prénombre, pénombre, pas de problème. Arnica répandue sur le tapis de nylon, pas de problème. Cendre dans un bol d'eau blanchie et bête Geneviève, pas de problème. Cassette perdue de Satie, pas de problème. Perdre son sang-froid, pas de problème. Arrogance, pas de problème. Casier de cadettes de bière et bouteilles de vin vide, pas de problème. Milliers de gobelets en polystyrène, pas de problème. Grégory Corso, pas de problème. Allen Ginsberg, pas de problème. Diane Di Prima, pas de problème. Leven Dan Waldman, pas de problème. L'anniversaire de Dick Gallup, pas de problème. Le peyote et le rhum de Joanne Kieger, pas de problème. Vin, pas de problème. Coca-Cola, pas de problème. Fricoter dans le gazon mouillé, pas de problème. Être à court de papier toilette, pas de problème. Massacre de l'amande polio, pas de problème. Épingle à cheveux cassé, pas de problème. Paranoïa, pas de problème. Claustrophobie, pas de problème. Grandir dans les rues de Brooklyn, pas de problème. Grandir au Tibet, pas de problème. Grandir à Chicago, Texas, pas de problème. Faire la danse du ventre, c'est sûr, pas de problème. Tout comprendre, pas de problème. Tout laisser tomber, pas de problème. Tout donner, pas de problème. Dévorer tout ce qui passe, pas de problème. Quoi d'autre dans le réfrigérateur d'Alain? Quoi d'autre dans le placard d'Anne? Que sais-tu que tu ne m'es pas encore raconté? Pas de problème, pas de problème, pas de problème. Rester un jour de plus, pas de problème. Se casser de la ville, pas de problème. Dire la vérité, presque pas de problème. Facile de rester éveillé, facile d'aller se coucher, facile de chanter le blues. Facile de chanter les sutras, c'est quoi tout ce tracas? Ça pourrit? Pas de problème. On le met en carton, pas de problème. On l'avale avec de l'eau, on l'enferme dans le coffre, on prend vite la fuite, pas de problème. Diane Di Prima.